Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla yang masih lagi memberi kita peluang dan kesempatan untuk memanfaatkan masa pada pagi yang penuh berkat ini dengan mendalami selok-belok agama yang khas akan membahas tentang makna dan fadilat salat sunat. Makna dan fadilat atau kelebihan salat sunat. Berdasarkan buku Himpunan Salat Sunat menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kita telah bahas beberapa kali sesuai dengan timing masa kita berada di dalam Ramadan, kita telah bahas dalam buku ini tentang salat tarawih, salat witir, dan terakhir tentang salat Idul Fitri. Kita bahas sesuai dengan keadaan, karena kita ketika itu dalam Ramadan dan menjelang Idul Fitri. Nah sekarang selesai Ramadan, selesai Idul Fitri, kita bahas buku ini yang kita panggil dengan bedah buku dari awal, halaman 1, muka surat 1 hingga 11. Buku ini membahas tentang apa makna salat sunat dan apa fadilat atau kelebihan atau keistimewaan salat sunat. Yes, pagi ini selama lebih kurang 1 jam kita akan membahas khusus topik ini yang bagi pandangan Ustaz sangat mustahak untuk kita ketahui. Di mana di antara fadilatnya bukan saja kita layak mendapat ganjaran yang banyak dari sisi Allah, tapi juga berkat amalan kita selaku anak, ibu bapa dalam kubur happy, gembira, karena terus-menerus mendapat kiriman pahala daripada anak yang saleh dan salihah yang banyak melakukan amal-amal sunat, terutama salat sunat. Kita mula dengan pembahasan makna salat sunat. Lihat muka surat 1. Salat sunat di dalam istilah ilmu fiqh sebagai salatut tatawwu'. Salatut tatawwu'
Salat tatawwu' menurut bahasa perkataan tatawwu' membawa makna amalan sunat. Makna asal tatawwu' sukarela. Semua orang yang melakukan perbuatan sunat dengan rela hati dipanggil dengan mutatawwi'. Ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Baqarah ayat 184. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah. Barang siapa yang dengan kerelaan hati mengerjakan kebajikan, maka itulah yang lebih baik baginya. Walaupun ayat ini pada asalnya membahas tentang bagi orang yang tidak mampu berpuasa, hendaklah dia membayar fidyah. Bagi orang yang tidak mampu berpuasa, hendaklah dia membayar fidyah. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Itu ayat atau bahagian awal dari ayat ini. Siapa yang tidak mampu berpuasa, hendaklah dia memberi fidyah, memberi makan fakir miskin. Disambung dengan ayat ini, barang siapa yang dengan kerelaan hati mengerjakan kebaikan, maka itulah yang lebih baik baginya. Yang apabila fidyah untuk setiap hari itu sekian ringgit menurut ketetapan Jabatan Agama. Taruhlah umpamanya 7 ringgit. Lalu dia bayar 10 ringgit. Itu maknanya apabila seseorang itu melakukan tatawwu' dengan rela hati menambah kadar fidyah dari kadar yang telah ditetapkan menjadi double umpamanya. Itu namanya dia tatawwu'. Ada pula yang menafsirkan, barang siapa yang tidak mampu berpuasa, hendaklah dia membayar fidyah. Kalau dulu dia sangat sakit, dengan takdir Allah sembuh, sepatutnya dia membayar fidyah. Tapi tidak. Selain bayar fidyah, dia puasa juga. Semua itu membawa makna tatawwu'. Jika tidak membahayakan kesehatannya. Dengan syarat itu. Okey, jadi secara umum kita baru nak bahas tentang makna tatawwu'. Jadi tatawwu' maksudnya apa-apa yang dilakukan oleh umat Islam dengan rela hati, yang bukan termasuk ke dalam perkara yang diwajibkan. Bukan hanya salat. Dari sudut harta, yang wajib itu zakat. Tapi yang namanya sedekah, yang namanya infak, yang namanya wakaf, yang melibatkan harta, itu semua tatawwu'. Dalam bab puasa, yang wajib itu adalah puasa Ramadan. Puasa 6 Syawal. Tatawwu'. Puasa Senin Khamis, tatawwu'. Puasa Ashura, puasa Arafah,
Puasa ayyamul bid, semuanya itu adalah tatawwu'. Jadi sekarang kita faham makna amal sunat itu dipanggil juga dengan amal tatawwu', amal yang dilakukan secara volunteer, rela hati, sukarela, bukan suatu kewajiban. Nah, kiaskanlah dengan amal-amal yang lain. Sebelum Ustaz lupa ya, memberitahu, karena puasa 6 ini adalah puasa yang sangat besar ganjarannya. Nabi SAW bersabda, siapa yang puasa Ramadan, lalu dia tambah dengan 6 hari dalam bulan Syawal, puasa sunat 6 Syawal, maka seolah-olah dia berpuasa selama 1 tahun. 1 tahun. Jadi kalau pada garis besarnya setiap amalan itu ganjarannya 10. 30 hari kasih 10 sama dengan 300. 30 hari dalam bulan Ramadan kali 10 sama dengan 300. Dan 6 hari pula kali 10 jadi 60. 300 tambah 60, 360. Itulah jumlah hari dalam setahun. Lebih kurang. Lebih kurang. Walaupun kita tahu jumlah hari 365 hari, tapi lebih kurang. Begitu analisa ulama hadis. Itu sebabnya dalam satu jawaban pertanyaan, bolehkah Pak Ustaz salat sunat, puasa sunat Syawal, puasa 6 itu kita combine dengan puasa qada? Ustaz tidak setuju. Kalau combine, umpamanya karena haid, dia tidak puasa 6 hari, dia qada dengan niat sunat Syawal, akhirnya jadi 30 juga. Mana 6-nya? Sebabnya cara yang paling afdal hendaklah dibuat berasingan. Ustaz sudah jawab. Cuma yang Ustaz hendak beritahu, next week bermula hari Isnin, Ustaz akan berpuasa dalam 2 minggu. 2 minggu, tapi dalam 1 minggu itu Ustaz akan berpuasa Isnin, Khamis, dan Jumat. 3 hari. Next week juga 3 hari, Isnin, Khamis, dan Jumat. Apa yang Ustaz maksudkan? Pada hari-hari tersebut, Ustaz akan buat online jam 6 petang. Tahu kan, Ustaz ada sedikit masalah suara yang perlu minum. Kalau buat jam 10 pagi, Ustaz tak boleh puasa. Harap maklum. Harap maklum. Esok seperti biasa, hari Ahad, Senin, jam 6 petang. Selasa, Rabu seperti biasa, 10 pagi. Khamis 6 petang. Jumaat 6 petang. Begitulah jadual berikutnya. Minta maaf kalau menyusahkan, tapi andai kata tidak setuju, memang Ustaz tak boleh puasa 6. Baik.
Bukan sekarang ya, bukan esok. Tapi bermula jadual minggu hadapan. Hari Ahad esok seperti biasa jam 10.30. Senin jam 6, Selasa Rabu jam 10, Khamis Jumaat jam 6 petang. Kemudian selanjutnya Sabtu jam 10, Ahad jam 10.30 yang akan datang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setelah kita mengetahui makna salat sunat, iaitu salatut tatawwu', kita dah faham makna tatawwu', maknanya sukarela, volunteer, sesuatu yang tidak wajib. Dia bukan hanya menyangkut salat, tapi juga menyangkut puasa, menyangkut zakat. Kalau puasa Ramadan itu adalah wajib, itu bukan tatawwu', itu wajibat. Zakat juga wajibat. Tapi puasa sunat 6, puasa hari Arafah, puasa Syawal, puasa 6 Syawal, puasa Ashura, puasa Ayyamul Bait, itu semuanya tatawwu', sebagaimana juga infak, wakaf juga termasuk tatawwu'. Sekarang kita fokus kepada bab salat. Salat sunat mempunyai kelebihan yang sangat banyak. Yang pertama, menyempurnakan kekurangan salat wajib. Ini satu pembahasan yang cukup menarik. Salat tatawwu' atau salat sunat sangat berperanan sebagai penyempurnaan salat-salat fardu yang kurang sempurna. Yang kurang sempurna. Salat yang tidak khusyuk. Bacaan yang tersalah. Kurang tumaknina. Dan lain-lain. Boleh mengurangi kesempurnaan salat fardu kita. Ada tak cara atau jalan untuk cover kekurangan itu, Pak Ustaz? Jawabnya ada. Banyak-banyak lakukan salat sunat. Apa yang Pak Ustaz sebut itu, ada hujah ke? Ada. Ustaz tidak akan cakap sesuatu yang tidak ada dalil. Ini hadisnya. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamah salatu. Fa in kana atammaha kutibat lahu tamma. Wa illam yakun atammaha qala Allah azza wa jalla li malaikati. Unzuru hal tajiduna li abdi man tatawwa. Fatukammiluna biha faridatah. Summa zakatu kadzalik. Summa tu'khadul a'mal ala hasbi dzalik. Hadis sahih. Cuba dengar baik-baik terjemahannya. Pertama-tama amalan hamba yang akan dihisap pada hari kiamat ialah salatnya. Jika sempurna salat wajibnya, maka akan ditulislah baginya sempurna salat wajibnya. Bila sempurna. Tetapi jika tidak sempurna salatnya, maka Allah Azza wa Jalla akan berfirman kepada para malaikatnya, periksa olehmu, lihat olehmu, cek oleh kamu. Jika kamu dapati pada hambaku ini salat-salat sunat, maka sempurnakanlah dengannya salat fardunya. Demikian juga dengan zakat. Kemudian diambillah amalan-amalan sunat bersesuaian dengan ketentuan di atas. Hadis riwayat Ibnu Abu Dawud, Ibnu Majah, Imam Ahmad, sahih menurut Syekh Albani. Sedikit ulasan.
Para ulama fiqh ketika memahami hadis ini, ada yang berpendapat yang dimaksudkan kekurangan salat fardu, kurang sempurna adab-adabnya. Ada pula yang mengartikan kurang salatnya sebagaimana yang diwajibkan. Sebab ada salat-salat yang ditinggalkan. Ada dua pandangan. Kita dulu pernah bahas tentang salat wajib yang ditinggalkan. Apakah wajib diqada atau cukup taubat? Ada dua pandangan. Ada yang mengatakan cukup taubat saja, mantapkan iman dan banyakkan amal-amal saleh. Yang ini ni ada dalilnya dengan jelas dalam surat Maryam ayat 59 dan 60. 59 dan 60. Surat Maryam. Allah berfirman, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ. Hingga akhir ayat. Barang siapa meninggalkan salat fardu karena ikut hawa nafsu, dia akan digolongkan sebagai orang yang sesat. Kecuali pada mereka ada tiga perkara. Illa man taba, kecuali orang yang tobat. Wa amana, orang yang beriman, dikuatkannya imannya, dimantapkannya imannya. Yang ketiga, wa amila salihah, dan mereka beramal saleh. Tidak ada kata-kata kecuali orang yang qada. Allah hanya sebut taba, tobat. Wa amana, mantapkan iman. Wa amila salihah, banyakkan amal saleh. Allah tidak sebut illa man qada, kecuali orang yang mengqada. Bagi ustaz, bila kita padankan dengan hadis ini, bagi yang ingin mengambil pandangan yang kedua, mesti qada. Dalil mereka yaitu dengan dalil qiyas. Sebab Nabi bersabda, siapa yang tertidur dari salatnya, hendaklah dia salat ketika dia bangun. Barang siapa yang terlupa melakukan salat, hendaklah dia salat ketika dia ingat. Hadis sahih. Lalu puak yang menyatakan qada menggunakan hadis ini. Lihat, dalam keadaan tertidur saja kita kena salat ketika bangun, ketika terlupa saja kita kena salat ketika kita teringat, apatah lagi bila salat itu ditinggalkan dengan sengaja, adalah lebih utama untuk diqada. Kata ulama yang mengatakan tidak payah qada, itu kesimpulan yang awak ambil melalui qiyas. Qiyas hanya untuk muamalat, bukan untuk ibadat. Lalu mereka buat satu kaedah, la qiyasa fil ibadah. Tidak ada kias-kias dalam bab ibadat. Ibadat hendaklah dilakukan sesuai dengan arahan Nabi. Nabi tak pernah buat arahan. Bila kamu salat dengan, tinggalkan salat wajib dengan sengaja, wajib kamu qada. No, tak ada. Ala kulli hal, Ustaz selalu berpahaman sederhana saja. Bagi yang mau qada, silakan qada.
bagi yang tidak ada qada juga ada hujahnya, make your choice. Tapi yang mustahak pahami hadis ini. Dakwaan orang yang mengatakan yang wajib bila tak diselesaikan tak akan diterima oleh Allah salat sunatnya sangat salah. Bercanggah dengan hadis ini. Siapa yang sejak mudanya tidak salat, sejak baligh, sekarang umur 70 tahun, kena qada dulu sebanyak 50 tahun itu. Barangkali kalau fikir dan dikalkulat, boleh pingsan orang tua ni. Boleh pingsan. Mesti dikali 50 tahun. Setiap tahun 365 hari. Kali 50. Kali pula 5 waktu. Nak qada macam mana? Sekali lagi, yang ingin cenderung pada qada, silakan. Tapi jangan lupa, perbanyakkan salat sunat berdasarkan hadis ini. Begitu juga bagi mereka yang leka dan lalai dulunya mengeluarkan zakat. Kalau zakat memang wajib diqada, itu ada dalilnya. Zakat. Sebab itu hak manusia. Tapi kalau kita tak mau dan tak dapat hitung berapa zakat yang kita mesti keluarkan, banyak-banyaklah bersedekah. Ini maknanya. Dia boleh cover. Begitu juga ketidaksempurnaan puasa. Banyak-banyaklah puasa sunat Senin dan Khamis, termasuk puasa sunat Syawal. Baik. Itu satu. Menyempurnakan kekurangan salat wajib kita. Yang kedua, meningkatkan derajat dan penghapusan dosa. Dengan melakukan salat sunat, mengangkat derajat kita di mata Tuhan. Dan dosa-dosa dihapuskan oleh Allah Azza wa Jalla. Kita baca sedikit. Salat-salat sunat selain akan berperanan mempertingkat derajat seseorang di sisi Allah, ia juga dapat menghapuskan kesalahan-kesalahannya. Ini berdasarkan hadis Thauban maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata baginda? Alaika bikathrati sujud fa innaka la tasjud lillahi sajdah illa rafa'ahu Allahu biha darajatan wa hatta anka biha khati'ah. Rawahu Muslim. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Hendaklah kamu memperbanyak sujud. Istilah memperbanyak sujud ini bukan sujud saja-saja, bukan. Kaedah dalam bahasa Arab bila disebut hendaklah kamu sujud, maknanya perbanyakkanlah kamu melakukan salat sunat. Yes, itu maksudnya. Hendaklah kamu memperbanyak sujud, maknanya hendaklah kamu memperbanyak salat sunat. Karena sesungguhnya engkau tidak sujud satu sujud dengan ikhlas karena Allah, melainkan Allah angkat satu derajat untuknya dan Allah hapuskan daripadanya satu kesalahan. Hadis riwayat Imam Muslim. Malah bukan hanya salat sunat, semua salat. Pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, apakah salat yang 5
dapat menghapuskan dosa kita in between. Sebab Nabi bersabda dalam satu hadis, as-salawatul khams wal jum'ah ila al-jum'ah wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza jtunibatil kaba'ir atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salat yang 5, Jumaat ke Jumaat berikutnya, Ramadan ke Ramadan berikutnya adalah penghapus dosa in between. Selagi dosa itu bukan dosa besar. Habis subuh, kita dapat nanti salat zuhur. Segala dosa di antara subuh dengan zuhur terhapus automatically. Selesai zuhur, dapat pula asar. Segala dosa yang kita lakukan in between zuhur tuang asar terhapus. Demikian selanjutnya. Dari Jumaat ke Jumaat berikutnya, menghapuskan dosa di antara Jumaat. Ustaz teringat pertanyaan salah seorang jemaah. Ustaz, apabila kita berhalangan untuk salat Jumaat karena PKP, arahan dari pemerintah, kadar satu-satu surau atau masjid tidak boleh lebih dari 50 orang. Apakah kita berdosa? Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat, kita diberi oleh Allah Subhanahu wa taala melalui rasulnya rukhsah, kelonggaran apabila dalam keadaan darurat. Di mana letaknya dosa? Sehingga ada seorang ustazah yang cukup terkenal mengatakan kita mesti tobat. Sebab kalau tidak kita berdosa meninggalkan 3 kali Jumaat. Allahu Akbar. Di mana letak dosanya kalau sudah diberi oleh Allah kelonggaran? Asalkan kita janganlah gunakan masa itu untuk enjoy, untuk makan-makan di food court, untuk pergi mall, untuk main golf. Berada di rumah, pastikan selesai orang salat Jumaat, kita salat zuhur. Kau boleh berjamaah dengan keluarga. Dan kita tak perlu taubat. Bukan itu bukan dosa. Rukhsah. Kelonggaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Begitu juga Ramadan ke Ramadan berikutnya, segala dosa-dosa yang terdapat di antara in between Ramadan tu Ramadan dihapuskan oleh Allah, tapi dengan syarat idza jutinibatil kaba'ir. Jika dosa itu bukan dosa besar. Sebab dosa besar mesti tobat. Lalu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, betulkah antara satu salat dengan salat berikutnya penghapus dosa?" Lalu Nabi tanya, apa kata Nabi? "Bagaimana pendapatmu wahai sahabat? Bila rumah milikmu di atas sungai, sesekali sungai itu banjir, naik terlalu tinggi sehingga air sungai itu memasuki rumahmu. Yang tak biasa begitu. Bila air sungai memasuki rumahmu yang berada di atas sungai itu, akan ada sampah sarap lagi ke dalam rumah itu.
Sudah tentu tidak ada ya Rasulullah, karena dibawa oleh air sungai segala sampah sarap dan kotoran yang ada di dalamnya. Nah, demikianlah peranan salat. Apalagi sampai 5 kali dalam sehari rumahmu dinaiki atau dimasuki air sungai. Ini menguatkan lagi hujah bahawa salat dapat menghapuskan dosa. Yes. Yang ketiga, fadilat salat sunat yang ketiga, masuk syurga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memperbanyak salat sunat adalah sebab utama seseorang dimasukkan ke dalam syurga bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Ustaz bawa satu kisah. Ini hadisnya. Seorang sahabat yang bernama Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami. Rabi'ah bahasa Arabnya, Rabi'ah dalam bahasa Arab itu nama laki-laki ya, bukan nama perempuan. Rabi'ah bin Ka'ab, son of Ka'ab. Bukan sebagaimana dalam bahasa kita Indonesia, Malaysia, Rabi'ah biasanya merujuk kepada anak perempuan. Pemahaman ini sangat perlu. Sebab pada suatu hari, Rabi'ah tidur di rumah Rasulullah. Jangan pula nanti dikatakan Rasulullah berkhalwat. Tidak ada istri Rasulullah yang bernama Rabi'ah. Dia tidur. Ketika Rasulullah bangkit pada waktu malam untuk tahajud, Rabi'ah segera ambil sebekas air, bantu untuk Nabi uduk. Beliau curahkan air, Nabi beruduk. Sampai selesai, apa kata Nabi? Ustaz tidak baca hadis ya. Sebab Ustaz tahu hadis ini berbunyi. Karena Nabi merasa dibantu, kata Nabi, Sal ma syi'ta. Mintalah apa yang kamu mau. Nabi offer. Faqultu murafaqatuka fil jannah. Saya minta ya Rasulullah kalau boleh saya masuk syurga bersama Tuhan. Rabi'ah bin Ka'ab begitu ditanya oleh Nabi, kau nak minta apa? Boleh aku doa? Subhanallah. Masya Allah. Begitu baiknya Nabi, begitu beruntungnya Rabi'ah. Rabi'ah tidak minta duit, tidak minta pangkat, tidak minta kaya. Tapi Rabi'ah yang mintanya, aku minta agar Tuhan doakan agar saya dapat masuk surga bersama Tuhan. Lalu Rasulullah tanya lagi, "Aw ghaira dzalik?" Ada lagi ke permintaanmu selain masuk syurga bersamaku? Lalu Rabi'ah jawab, "Huwa dzalik." Itu saja ya Rasulullah. Coba dengar apa kata Nabi. Fa'inni ala nafsika bikathratis sujud. Boleh insya-Allah. Tapi engkau mesti bantu aku, kata Nabi. Engkau kalau ingin masuk syurga bersama aku, engkau mesti bantu aku dengan memperbanyak sujud. Lagi-lagi makna memperbanyak sujud, yakni banyak melakukan salat-salat sunat. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Ustaz yakin tidak banyak di antara kita yang tahu kelebihan salat sunat sebelum ini.
Ini gunanya kita belajar. Ini gunanya kita belajar berpaksi kepada Quran dan Sunnah. Ini bagusnya belajar kita ada buku. Bukan dengar-dengar begitu saja. Ada buku, kita boleh rujuk. Tak percaya, tanya kepada pakar hadis tentang kedudukan hadis-hadis yang Ustaz tulis. Membuat kita jadi yakin. Membuat kita akhirnya salat dengan begitu gembira. Yang kita akan mendapat fadilat-fadilat tersebut. Sekali lagi Ustaz ulang, fadilat-fadilat tersebut bukan hanya untuk kita, tapi automatically juga diperolehi oleh ibu bapa kita walaupun mereka sudah hancur tulang belulang dan dagingnya di dalam kubur. Sebab kata Nabi, inna waladahu min kasabih. Sesungguhnya anak-anaknya adalah usahanya. Oleh sebab itu, segala amal saleh yang dibuat oleh anak, automatically ganjaran dan pahala juga akan diperolehi oleh ibu bapa dalam kubur. Berbeza dengan amal-amal jahat anak. Amal-amal jahat anak, ibu bapa tak terima. Ibu bapa tidak akan dibebankan. Lebih-lebih lagi ibu bapa sudah beli tunjuk ajar. Nah, di sini perlunya kita yang kurang memberi perhatian pendidikan agama anak-anak, jangan lupa buku ini. Tinggalkan untuk anak cucu. Ini wasiat ayah, ini wasiat mak. Ikut nak. Supaya anak-anak menjadi anak-anak yang saleh, yang kelak layak masuk syurga bersama kita pada hari kiamat nanti. Ustaz dah bahas panjang lebar semalam pembahasan kita. Yang keempat, kelebihan salat sunat atau fadilat salat sunat yang keempat, ibadat badan yang lebih afdal daripada jihad. Jihad fisabilillah memanglah besar ganjarannya, tapi dari satu sisi salat sunat juga tidak kurang besar fadilatnya. Salat sunat termasuk salah satu amalan badan yang paling afdal. Ibadat kan ada macam-macam, ibadat harta, ibadat hati, ibadat lidah, dan ibadat badan. Ibadat badan ni contohnya salat. Ada qiyam, rukuk, i'tidal, ini badan. Malahan salat sunat lebih afdal daripada jihad. Belajar dan mengajar ilmu. Ini berdasarkan hadis Thauban radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah bersabda, "Istaqimu walan tuhsu wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah wala yuhafizu 'alal wudu illa mu'min." Hadis sahih menurut Syekh Albani. Beristiqamahlah kamu, konsistenlah kamu, dan jangan kamu hitung-hitung kebaikan kamu, dan ketahuilah oleh kamu bahawa sesungguhnya amalan kamu yang paling baik adalah salat. Dan tidak ada yang memelihara uduknya melainkan orang-orang yang beriman. Maknanya dia uduk senantiasa. Bila batal, ambil uduk lagi. Bila batal, ambil uduk lagi. Tidak ada yang melakukan itu kecuali orang yang beriman. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan yang kelima. Yang kelima, fadilat salat sunat menambah keberkatan rumah. Ini satu perkara yang perlu diingat.
tidak semua salat yang lebih afdal dibuat di masjid. Tidak. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, salat yang paling afdal adalah di rumah, illal maktubah, kecuali salat wajib. Zuhur, asar, maghrib, isya. Kita digalakkan ke masjid atau ke surau. Kecuali dalam PKP. Kita tertakluk dengan arahan ulil amri. Itu bab lain. Itu rukhsah. Kalau berkumpul ramai-ramai dengan saf yang dekat, boleh mengakibatkan mudarat, tinggalkan mudarat. Salat di rumah. Boleh. Tidak dosa. Malah jadi berdosa apabila salat rapat-rapat. Kalau dikesan bahawa cara demikian boleh mengakibatkan jangkitan yang boleh membawa kematian. Tapi kita perlukan tawakal, Pak Ustaz. Tunggu dulu. Tawakal kepada Allah tidak bermakna kita meninggalkan usaha. Umar bin Khattab pernah melihat beberapa sahabat bersandar di dinding-dinding atau di pokok-pokok. Para sahabat, apa yang kamu buat ini? Sambil berpeluk tubuh. Kami sedang bertawakal, ya Amirul Mukminin. Apa kata Umar? Menegur. Bukan begitu caranya tawakal. Sebab langit tidak akan menurunkan hujan emas. Apa maksudnya? Kamu mesti berusaha untuk cari rezeki. Bukan pakai tunggu saja. Tawakal tidak menafikan usaha. Mesti usaha dulu baru tawakal. Inilah rahasia mengapa iyyaka na'budu dahulu baru wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, kepada engkau kami beribadat membawa makna kami mesti berusaha dulu baru wa iyyaka nasta'in, dan kami memohon. Memohon itu terletaknya di belakang, bukan di depan. Ini sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut salat sunat yang Nabi buat untuk pengetahuan semua, khasnya kaum lelaki, qabliyah, ba'diyah, salat fardu, Nabi buat di rumah, bukan di surau, bukan di masjid. Itu sebabnya jika memungkinkan, macam Ustaz, sebelum ke surau terdekat untuk salat subuh, buat dulu qabliyah subuh di rumah. Sebelum pergi untuk salat zuhur, buat dulu qabliyah zuhur di rumah. Selesai salat zuhur di masjid, balik rumah, buat ba'diyah zuhur. Begitu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sungguh banyak dalil-dalil, 1, 2, 3, 4. Ada 4 dalil Ustaz bawa. Yang keenam, fadilat salat sunat. Layak mendapat kasih sayang Allah. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam hadis kursi. Apa kata Nabi? Ustaz bacakan saja, menghematkan masa yang hanya tinggal 10 minit. Sesungguhnya Allah berfirman, barang siapa yang menyakiti waliku, maka sesungguhnya aku mengisytiharkan perang kepadanya. Apa makna waliku? Apa syarat untuk jadi wali? 2 saja. Iman dan taqwa. Lihat ayat 62-63 dari surat Yunus. Syarat untuk jadi wali Allah 2 saja. Mantapkan iman, taqwa. Taqwa dengan makna buat suruhan, jauhi larangan. Dia bergerak ulama ke,
dia bergelar ustaz ke, dia bergelar pendakwah ke, semua mereka yang ada dua sifat itu adalah wali-wali Allah. Dia lelaki ke, dia perempuan ke, dia orang Arab ke, dia bukan orang Arab ke, semuanya layak mendapat gelaran wali Allah. Maknanya orang yang taat pada Allah, memperjuangkan kebenaran, memperjuangkan agama Islam sebagaimana agama Islam yang dibawa oleh Rasulullah. Jangan coba-coba hina. Jangan coba-coba dihalang. Wahai para penguasa, buruk padanya. Sebab apa kata Allah? Barang siapa yang menyakiti waliku, maka sesungguhnya aku mengisytiharkan perang kepadanya. Allah isytiharkan perang kepadanya. Ini satu ancaman yang luar biasa. Orang yang menghalang pendakwah menyampaikan kebenaran sebenarnya dalam bahaya apabila dia tidak segera tobat. Dan tidaklah mendekati kepadaku hambaku dengan suatu pekerjaan yang lebih aku sukai daripada mengerjakan apa yang aku fardukan ke atasnya. Maksudnya, Allah sangat suka bila kita buat perkara-perkara wajib. Allah sangat suka. Nah, ada tambahan lagi. Dan sentiasalah hambaku mendekatkan dirinya kepadaku dengan melakukan segala amal-amal sunat sehingga aku mencintainya. Nah, bukan saja orang-orang tersebut buat perkara wajib, dia juga banyak buat perkara sunat, bertambah-tambah cintaku kepadanya. Maka apabila aku telah mencintainya, maka aku yang akan menjadi pendengarannya yang dia dengar dengannya. Aku akan menjadi penglihatannya yang dia melihat dengannya. Aku dan tangannya yang dia menampar dengannya dan kakinya yang dia berjalan dengannya. Dan demi jika dia meminta kepadaku, niscaya aku pasti akan memberinya. Dan demi jika dia meminta perlindungan padaku, niscaya pasti aku akan melindunginya. Ustaz semalam ditanya oleh seseorang, Pak Ustaz, saya stres, bimbang. Ada beberapa keluarga yang sudah terkena COVID-19. Saya jadi stres, saya jadi risau. Hadis ini mengajar kita. Bila kita buat perkara wajib, salat 5, puasa Ramadan, zakat kita keluarkan, haji umrah sudah kita buat, Allah sayang pada kita. Bila kita tambah pula dengan banyak puasa sunat, dengan banyak salat sunat, qabliyah, ba'diyah, duha, witir, tahajud, banyak infak, wakaf, sedekah. Apa kata Allah dalam hadis sahih ini? Bertambah-tambah sayangku kepadanya. Dan bila aku sudah sayang padanya, akulah yang akan menjadi matanya yang dia lihat dengannya. Akulah yang akan menjadi pendengarannya yang dia dengar dengannya. Akulah yang akan menjadi tangannya yang dia ambil dengannya. Akulah yang akan menjadi kakinya yang dia berjalan dengannya. Maknanya, segala pergerakan kita senantiasa di dalam restu Allah, izin Allah. Allah dorong kita kepada yang baik-baik belaka. Kaki tak suka pergi maksiat. Tangan tak suka ambil hak orang lain. Mata tak akan suka melihat perkara-perkara yang haram. Sebab semuanya dalam bimbingan Allah. Nah, apa kata Allah? Apabila dia ingin memohon, akan aku beri apa yang dia minta. Dan jika dia mohon perlindungan, aku akan protect dia dari segala perkara yang tidak diinginkan. Kita tidak ingin terkena COVID-19. Why not? Perkemaskan salat fardu, zakat, puasa wajib, tambah dengan amal-amal sunat.
Dengan kata lain, bila itu semua kita lakukan, kita layak mendapat perlindungan daripada Allah. Tidak stres apa kalau Allah dah lindungi. Itu maksudnya. Allahu Akbar. Di sinilah pentingnya ilmu. Kalau jahil semuanya ini, memang kita jadi tidak tertarik untuk penatlah inilah. Dan orang-orang yang tidak ada ilmu inilah yang menjadi mangsa utama syaitan untuk disesatkan. Sebab macam mana hendak lawan kalau tak ada ilmu? Macam mana hendak kita tolak rayuan syaitan kalau tak ada ilmu? Itu sebabnya dalam satu riwayat, faqihun wahidun asyaddu ala syaitan min alfi abid. Satu orang yang berilmu, yang diamalkan ilmunya, lebih ditakuti oleh syaitan daripada 1000 orang yang banyak beribadat tetapi jahil, tak ada ilmu. Faqihun wahidun asyaddu ala syaitan min alfi abid. Satu orang yang berilmu, yang mengamalkan ilmunya, lebih ditakuti oleh syaitan daripada 1000 orang yang banyak beribadat tetapi jahil, tidak ada ilmu, ikut-ikutan, taklid buta. Nah, yang terakhir. Yang terakhir fadilatnya, yang ketujuh, salat sunat sebagai bukti kesyukuran kepada Allah. Ustaz terangkan saja. Pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh istrinya, "Ya Rasulullah, untuk apalah Tuan salat malam sampai gemetar kaki Tuan dan bengkak-bengkak tumit dan lutut Tuan? Bukankah Tuan telah dijamin masuk syurga? Bukankah Tuan telah dijamin akan diampuni segala dosa? Tuan maksum. Untuk apa Tuan banyak salat malam?" Ingat ya, dalam satu hadis disebut, afdalus salah salatul lail. Afdalus salah ba'dal maktubah salatul lail. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salat yang paling afdal setelah salat wajib adalah salat malam. Merujuk pada tahajud dan witir. Lalu Rasulullah ditanya oleh istrinya, "Untuk apalah Tuan banyak lakukan salat-salat sunat sampai begitu panjang?" Kita pernah dengar riwayat Ibnu Mas'ud pernah salat di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam, salat malam. Setelah Al-Fatihah, Nabi baca Al-Baqarah. Al-Baqarah 286 ayat. Setelah Al-Baqarah, Nabi baca An-Nisa. An-Nisa 170 ayat lebih kurang. Setelah An-Nisa, Nabi baca Ali Imran. Ali Imran pula 200 ayat. Coba combinekan. Bukankah hampir 500 ayat untuk satu rakaat? Kata Ibnu Mas'ud, ketika Nabi hampir mengakhiri surat Al-Baqarah pada rakaat pertama, aku sudah siap-siap untuk rukuk. Tiba-tiba Nabi sambung dengan surat An-Nisa. Begitu hampir berakhir surat An-Nisa, Nabi sambung dengan surat Ali Imran. Itu bukan suatu kewajiban. Mana kita tak baca surah pun salat malam boleh. Cuma kita bacalah mana yang kita hafal.
wal asri ka, inna atainaka, qul huwallah ka, alam nashrah, boleh. Malah kita berani mengatakan tak baca surah pun tak mengapa. Cuma tidak kembali kepada apa yang ditanya oleh isteri. Untuk apa tuan salat malam begitu panjang sehingga gemetar kaki tuan, bengkak-bengkak lutut dan tumit tuan? Bukankah tuan telah dijamin masuk syurga? Coba dengar jawaban Nabi. Afala akunu abdan syakura? Tak bolehkah aku jadi hamba Allah yang pandai bersyukur? Di sini kita dapat tahu bahawa tujuan utama baginda memperbanyak salat-salat sunat ini adalah untuk menyatakan rasa syukur. Terima kasih baginda kepada Allah Azza wa Jalla yang telah memberi baginda kelebihan mengatasi semua insan. Itu sebabnya apabila kita melakukan salat sunat, puasa sunat, sedekah, infak, itu di antara bukti kita syukur pada Allah Azza wa Jalla. Dan bila kita bersyukur, Allah janji pada ayat 7 surat Ibrahim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jika kamu syukuri nikmat-nikmatku, pasti akan kutambah lagi nikmat-nikmatku kepadamu. Tapi bila kamu kufur nikmat, tak mau bersyukur, ingat azabku sangat pedih. Mudah-mudahan hadirin dan hadirat dengan penerangan secara ringkas apa makna salat sunat, apa dia 7 fadilat salat sunat, akan memberi motivasi, motivate kita untuk rajin melakukan salat-salat sunat. Sehingga kita layak mendapat fadilat sebagaimana yang telah dijanjikan dalam hadis-hadis sahih belaka. Malah bukan hanya itu, ibu bapa dalam kubur yang tertunggu-tunggu amalan saleh anak happy. Ini yang kita sangat inginkan. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini kami dapat ilmu yang sangat-sangat berfaedah. Mudah-mudahan dengan ilmu yang kami miliki, kami dapat amalkan sebaik mungkin, sehingga kami layak mendapat ganjaran sebagaimana yang dijanjikan. Sehingga ibu bapa kami yang telah wafat, yang sedang berada di alam kubur sekarang ini juga happy dengan ganjaran yang mereka terima berkat amal saleh yang kami lakukan. Oleh sebab itu, perbaikilah agama kami, ya Allah, perbaikilah dunia kami, perbaikilah akhirat kami. Ya Allah, berilah kami pasangan serta zuriat yang baik-baik dan menjadi insan yang bertakwa kepadamu. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang bergelar wali-wali Allah. Dan berilah kami kekuatan untuk melengkapi syarat-syarat wali Allah, yaitu keimanan yang mantap dan ketakwaan. Ketakwaan dengan makna buat suruhanmu dan jauhi laranganmu. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmatmu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Kami juga tidak lupa, ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa orang-orang Islam, laki-laki dan wanita, orang-orang beriman, laki-laki dan wanita, sama ada mereka masih hidup atau telah meninggal dunia, khasnya umat Islam yang berada di Palestin. Lindungilah mereka birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka
wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.